Imung ok lo labang ke boiler ok lo. Pen lapu abang ke phak ok. Oh. Anta le yo, ini sih, macam ekdom anta lang ke yo, saya saja le yo. Saya mau di nanti sama langit sih, dah ke, lang sing lu selalu lagi yo. Non along sekan kilo dedi, itu ne dang, kami pengkon ko, non abang labang ya, ekdom yo, kok lo de lagi. Phak ok. Imung ma koson lo? Jo, non abang dam bom lo de, yo, kadokave ta yo de, dam bom lo, yo, yo, yo. Yo, dam bom lo. Okay guys, welcome back to my YouTube channel पे आप सबको स्वागत है मेरी एक नई वीडियो के साथ। So guys, आज फिर से आप सबको लाने जा रहा हूँ, आज आप सबको एकदम एक खास जगह, तो वो है आप सबको दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग मतलब वीडियो में देखने के लिए मिलेगा गाइस, तो आप बहुत मस्त तरीके से आप लोग को देखेंगे। तो आज हम लोग क्या है, फिर से पहले दोस्त जो हम लोग एक बैच का जो है 10 क्लास में जो पहले पढ़ा किया था, उस बैच सभी लोग ने हम लोग अभी मिलकर फिर से प्लानिंग किया है कि फिर से आज हम लोग नई जगह पर विजिट करने वाला है। तो अभी सफ़र जो है करने वाला हूँ, तो कौन कौन है तो आपको देखेंगे और किससे जा रहे हैं हम लोग पूरा दिखा रहे हैं। तो आप सबको आज का वीडियो मस्त होने वाला है, तो वीडियो में बने रहना। तो चलिए, वीडियो सभी लोग यहाँ पर है। Nalo jirpo atum dampo ke? Ha? Nalo palipo? Kolonga. Or ha nalo palipo? Kalang ma. Di, hang dawe. Kalang ma. Pechokpo puja lo ma. Dopik lang lasi non ningjeje lo. To, to, ikdet ponte. Lalo di, guys, dak lihat le langpon thang lapen non kedam ke interesting alamthe abang lalo yo. Ekdom tomtom si pini ke chirijap pon tan puja hai. Ini kaya chirijap balik alang nih, kan? Oh, kalang. Chirijap balik de, guys, lagi ini lo. Majak, majak nih ho jata itu. Mane jirpo already mane alang jo la tomtom di alang tomtom dokok puja lo, amatsi budget paduare re lo, ma tomtom pon lok na, hum lok lo. Kalang sita ponpe di. De, dak chonal mati di, lasi tomtom chonal lo. Oh, la, laso feelings mane belek di. Halo, lasi. Dopik. Oh, kalang, kalang. Jangthu alam do. Okay, lalo. De, lasi dampo alam. Okay, jo, non abang dam bom lo de. Kadokave ta yo de, dam bom lo, yo, yo, yo. Jo, dam bom lo. Okay guys, non pulote di ekdom nang lo mane di, mane isi dak ulat do mane hithi pini dak arni di, ma laso hithi mate bojar along tame nangpaklang ponpo, lasi hithi hormu si pon ini di puthot nangpaklang ponpo di non labang itum dak dolo bojar along si dolo mate hithi along si dolo nangpon sun nang arleng dopik yo pini dak Sunday arni market lo, weekly market lo, lasi nangpaklang dak kecheng pen. Dak weekly market. Pre-ok bojar. Pon ta lo yo. Hul de dada yo de. Nang lana pena dah, nang na leng ong, apa ke utang yo. Ke wita dulu lam de lagi. Min hala simi. Hala simi. Oh, apa jauh mana? Dak ma dak lapan. Kalau dak ong mi, ong mi lang. Tuh, setok tak lo, ok antam. Angsi la kami. Oh, chok. Mata lo mate dak ban beng. Ani khot guys, jadi. Okay guys, labang ke nangtum same theklonglo lake nane pirthe kalilo lake itum Karbi Anglong along si dolo, lason adim keme kelang me ke lake itum Karbi Anglong along lo si langpon iphan nangtum same. Aning cheparong guys di yo, tomtom pen sitame itum same anuttin sa adim an same kedam iphan bor-ilo lapen ke tovar keheno o ajok yo di ekdom top ta obdoi jai lo mane aning cheparong. Okay guys di, non bang han ok nam ejat et pen sitame vangbomlo lapen ke jirpo atum sitame lun sitame rotponbomlo lapen ke aning sitame cheparong pikpalo pini bang ya ding pen puthot vangthum mati. Bangdo request, please open the gate. Okay, guys, that movie. Okay, then. Pen guys, di vangbom vangbomlo, pen adim sitame dak entry gate, entry gate an sitame Ano, entry gate mala ko. Pasar mom ni, pasar di nang jipo pasar lagi. Si don atum di, adim nang-et pen nangle lo, lapen ke dak entry gate an sitame nanglelo, lapen ke dak lapen ke chini un ke chetonglo, amatsi yo. Dak chingki chethan lo lapen ke chingki bom chingki mama di, adim nangle rok pen di non bang di, atum sitame aning cheparong lo lapen ke adim hedi guys di, langmepik ekdom inglong ari mai ekdom chingki langme ne soso yo mali chop chop mali langmepik ano ining tharung lo, lasi ekdom langmepik lasi adim le pali lo nang kadokave ta. Oi, oi, thalang, thalang. Oh, ulta bhagi gari. Bhagi. Adim nanglelo guys, non bang pute di. Along sepen pute dang, tum dang, mane pima ini, tum mana kleng lapo lo, video lang lang pute. First time ko video ke dak ekdom langso nai du. Di ko atum pen langso nai du, di ko atum. Dak mane labang di Kolonga irrigation. 1 hour later. Okay guys, yo non dak bonte di, kechengsi nangtang ni hani okan kan di. Nang pare okan kan non nang yo. Non along sepen pute di, kecheng nang kami tengkon ko, non abang labang ekdom yo. Kok lo di lagi. Tak ok. Kimung ma koson lo? Kimung lo, kiphi lo, ki-up lo, kangmoi lo. Dolap lo. Dolap lo. Variety sai lo. Okay, yo, netum sa poko abang ke, poko boli he. An kimung itu. Oh, boss pu abang. Iya. Boss poko pu abang. Lake non langpong ebeng lo lo. Ok tong imung ine, an tong imung ine chini pin lo. Nang langdun lo. Dei, theklong lapu ke. End tak video jarur. Video end tak bane rahe na. सब कुछ देखने के लिए मिलेगा ना। Okay, jo. Langpong apuna process lo guys, jo dei. Jongsi nanglitum jongsi thoi aso, inglong aso kali pu thoi aso pulote nangtum chinine tahai. Kosonsi inglong ajo. Mane netum jongsi mantone kesung adim along puri lok. Kosonsi an choji. Kopi pensi kechoji, ketunji pulote. Lahelo isi upai, ekmatro. Lahelo ekmatro nangtum chinine langpong. Langpong helo kimung nangpo, lapen ke dak mung nangpo dei, marsu het nangpo, pake nelong, dei bong labang men. Ya, process abang non nangtum asam jo, klembomlo lasi, langpong sungponbomlo. Kai pho pong guys lake. Itum plain ajo ke longle lake, ekdom hills area. Mane inglong ajo. Pu ekdom kitune tang ke mungkon lok lok lo ya. Pu ok kimung. Oi, cold drink jun senang ko to. Thang ok sip lo. Mana bang ke? Cold drink jun lang puja lagi. Ekdom thang ok sip lo. Nai ke jo. Banana leaf jo dei, guys. No, jo banana leaf lagi. Guys, jo, non mai cold drink junpo labang antum mai Sprite kevan lo. Sprite jo, non mai kejunpo. Okay, labang ke. Ani mungpo lasi non abang ke dei. Process abang nangpaklang ponpo. Jo. Kechengsi abang ke. Sang champo lapen ke dak kimung mane langpong along sam. Okay jo. A process abang lapulo kechengsi lo abang ke dei me along urlo. Mane labang ke lo ke-ur athe abang ke pangnep dinji aphan lo, pachingrak redetji aphan lo. Plus lapu non abang sang abang ke dak kedo lo jo. Non kimungpo labang lang cham-etlo. Jo, labang sang lo, rice, guys. Dei. Labang non cham lo. Lapu, lang jo lu noi, pare. Rung joi joi jat he. Kecham process lo labang ke. Ekdom pu ke adung ke thelong ke langsun jo, ekdom jo, ajo dopik ke langme so kali. Jo. Ladak pin tum abang ke na enjoy mane celebrate lo, jipo chetong do-an tum sitame dei chetong lo thot. Tum pini dak na enjoy lo labang ke tum jo non. Kitun kedang apor lo. Oi. Kecho lo. Lake jo. Langpong lo lane. Okay guys, non lake nangtum theklong labang ke dei. Ani mung process lo, labang ke kechengsi lo Anke lapen lo sang tame jat pen lo along sitame thuipo lasi tangpong along sitame kejok ponpo ladak si marthu he nangpo pen me along badun kong nangpo guys. Lason te anke angjin abang ke process lo. Non abang ke sang jo-et pen mane lo along borsi langpong along kejok ponpo. Himung ok lo labang ke boiler ok lo. Pen lapu abang ke phak ok. Ok. Phak ok lo lagi dei guys. Labang ke boiler. Labang ke men lo. Alang avelo mati. Labang ke animung lo guys. Wala chamo mo to. Pe hasum diri chamo. Dak lem na pulo. Wala so lang to ke. Dolang bo, dolang bo. Dolang bo. Boiler ma phak ok lo ke. Phak ok, phak ok, phak ok. Phak ok ma. Phak ok. Wala phak ok ma boiler ma. Lang de thap ha. Lang phak ok wan tu. Barang apa na tu ini di. Boiler kimung. Test. Men milang ma. Okay guys, non abang pon ready. Lai along pen abang abang lo. Lapen non dam supo non abang e. Switch gear along dampo dei. Non abang nangpaklang ponpo laso adim along dei. Dak abang ke aleng dopikpik an ke abang. Non atum ke abang adim hedi dak abang ke atok chet ma dei aleng kom chet lasi. Dak mane itum non chu adim abang lo pen non abang dak ke nangpaklang ponpo dei ho. Jo, po, jirpo abang ke amra. Apuna lo. Ekdom pecho, pecho mesen sen. Thekpik lake ekdom jo. Dak lo ma havar ke lasi. Amen jui dong lo mane. Amra kepenai ver, pecho me ver abang ke lale. Nanglelo, barim lo. Kecheng ahu leppo, anpar ke cham-etpo bikokpo. Pen chongvaipo mama nang hedi leppo. Lata pino yo. Pare kelep yo. Pun ta non chupo ekdom kapalep bom yo. Pangni, mane songket. Lake kanghon pen dei, lake dei, kanghon pensi ipum nang idu, pumti nang tu lake. Kanghon ta do ili Karbi. Do lasi, ili Karbi ning lasi. Koson ma, bongko sena atum aphan ke kiphlung ning pu alam abang ilam. Ilitum lahai ke, ili Karbi atum jongsi lahai akam cherai atum lo pare bongko sena eklem longlelo mati ko. Lasi, son chinghon do yo ilitum ke lasi, bongko sena ne pek si nang lahai. Mesen lo alangli choma thata. Lapu alangli korte la nang chinghon ponlo yo. Chinghon ponlo lasi. Lasi. Karbi hijan ajoine. Kalang, kalang. Karbi. Evi si pusi ya. La donei pu alam aputhak si di alang sitame nang chinghon dun dolo. Kecho pon mepikpik pulo non abang pon ke. Pu, kalan mo ko di lake, ma, mi ku mana so masala abang ke? Ik lo. Birik, birik aduk. Akreng aduk. Acha. Ik, birik akreng aduk. Tangvui lo di. Pare lake. Sining athe, kari pen sining athe pu. Amra pu ba lake bongko sena alam lo. De. Labang ke netum, Karbi pen pore sining athe. Ki pai Karbi pen. Lalo, labang itum kiphik kedok, kelam angkong do labo di, laso athe along ke. Are, ahok pen le chonangji. Organic, organic. Organic good. Organic bang herbal. Herbal bang. Pure. Ek number, ek number la. Organism. Ekdom jo. Kakang thim lo mane. Pure lo. Pen di, dak nangkok kami theklong tadi, dak ke adim ke lailo jo. Labang, chethang dak abang di tum, Kolonga irrigation, mane water sluice gate pu ta pupu lasi. Itum tame dak chetong. Mane penang anji kutum tame pini chetong lo pen. Thok pini itum tame enjoy pu pu lasi dak chetong. Pu non ko abang jo la. Sining athe, mate amra athe pu abang, abang areng dok pen de je. Teman teman itu pu pu jan. Lasi ekdom. Non abang e. Kecho pu jo. Amu abang jatra lang. Okay. Oh. Non abang e, test, test abang e. Apa nggak cuma? Ekdom super. Super, super. Fantastic. Fantastic. Jo, amra mate sining athe, hybrid abang. Choro lo, alangliphan seme jo, lason athe nangpacho thekpo. Dei, puthot vangthupo mo-an, alom sopi. Lalo. Non dak. Iklun pura ke. Iklun pura. Woi, nilun pen ingbo kemari son alila. Okay guys, non dak pon tadi netum bang pulote non dak lighting ko bela tadi pon pen dak. Dak bang yo, motorcycle pon igri to lasi lapu bang pon longle, dam longle ta lo lapu ladak bang yo lang. Lang pangpleng adim lo, sluice gate lapen pu bang ya aber le dei. Non bang dampo la bang ke Kolonga irrigation sluice gate. Lo, la bang thek pon longle nangtum kami. Lasi non thek pon longpo nangtum sitame dei, ekdom celebrate dak kedo ulo nangdui atum dei. Pini ahok pere Sunday arni mati dei, lasi kedui enjoy atum sitame do. Ladak ke yo, lang chinglu atum dei, lang mepik lo. Na an monit atum dak ke nangvang vang lo nangdui atum sitame. Itulah. Lang pali ya, lang meso le. Oh ma, latum yo, enjoy stop stop yo. Samping ma. Lalo, lalo. Ekdom enjoy stop yo, ekdom. Yo, lalo yo. Nakong long, kong long hat, nakong long. Yo, kami tik bang mohor sini pun sampai 20 yo. Non dak kedo labang Kolonga irrigation along lasi lang chinglu mepik lapen aldim sitame lang mepik yo. Te karon sitame dei lang mepik, inglong ariri yo. Lang mepik kanan lapen jo. Lang chinglu sitame lapuson jo. Be lang he. Lang kali yo, ini sih, macam item kan lang kali yo, saya saja yo. Emang ada nanti sampai langit sih, tapi lang sini saya lagi yo. Orang Rui kan mereka tahu kamu jadi lain masih yo. Kan kita dari sampai itu, ya. Titik, kan kira sampai langit sih. Ya, oke, lah, nanti macam yang saya lah. Ya, mungkin ini kita mau apa tuh, sudah sampai ya, apa? Ada din kading ulo nangtum sana lagi. Nangtum sana dak, do-an di do-an itu pusat kita nggak tindak, itu sana lo nggak mau teman-teman nangtum sana. Sudah. Nah, next video la thek pon longpo, teman video nang lam deh. Lasi don atum non bang pulote dei labang ke cho-et dun-et pen itum sitame dak irrigation along asapso sitame lang chinglu sitame dolo lapen ke bikut atum sitame ning parong pen lang chinglu dolo lapen ke la-an avelo, lasi avideo sitame ding-olo, lasi pini avideo ke dak si kangton lo, kadokave atum abang kedo methang me.